Für die meischte Vögeli isch Kriesizit es Fescht. D'Amsle hei se sehr gern, d'Stare hei se sehr gern und sogar d'Spätzli düe sich drunger und picken und schmatzen. I han es Versli do dazu, das fàngt eso an. Für die grosse Amsle hange saftige Chriesi am Baum. Chriesi picke isch den Amslen ihre Traum. Zip, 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 zip. Die schwarze Stare, die chömme i ganze Schare, setze sich uff e Chriesibaum, picke, stähle, stibitze Chriesi und fülle sich s ganze Vogelbüechli voll. Ritze, Ratze, alli Spatze höckle ungerem Baum und picke die rote, schwarze, gelbi Chriesi ohne Stei. Amsle, Stare, Spatze hei i de Chriesizit es riesegrosses Vogelschmatze. Zip, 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 zip. Und leer si d'Bäum und d'Vögel d'Mägeli si voll.